Gudde Moien, heimadder presentéiere mer Iech d'Grillkëst mat Produite vu Produits du Terroir, Randfleesch, Brochette, Faux-Filet an och vun der Marque Nationale Schwéngefleesch, Bifana, extra marinéiert an eng normal Jules-Kotelett. An da gi mer elo eriwwer bei de Grill an da kucke mer, wéi mer dat maachen. Sou, da giff mer eis Brochette, Produit du Terroir, Rand aus dem Rummsteak geschnidden, mat bësse gespickt dem Speck vun der Marque Nationale, op guddem warmem Feier fest zougrillen. Dir kënnt no Belieben nach enker nosalzen, et ass scho liicht gesalz, mee dat ass jiddferengem säi Goût. Dat Wichtigst ass bei Vollgasfeier zougrillen a wann mer dat gemeet hunn, da leeë mer et bëssen aus der voller Hëtzt eraus, datt et kann gemütlich virun zingen, een Temps de repos nenne mer dat. Sou, eis Brochetten, déi si lo op zwou Säiten zougegrillt. Lo hu mer dann, och wann et méi een almoudege Grill ass, mee dat sinn dann zwou Stufen, wou nik grad esou vill Power, Feier ass an Hëtzt ass, leeë mer se erop. Do kënnen déi na gemütlich lo sich bëssen rasten. Lo komme mer bei eise Faux-Filet. Wat wichtig ass, Brochette oder Faux-Filet beim Randfleesch mat Zäiten aus dem Frigo holen. Wat wat eben einfach beim Fleesch do nik gutt ass, dat ass wann et äiskal aus dem Frigo kéint, deen huet 2, 3, 4, 5 Grad. Léiwer eng hallef Stonn méi fréi erausgeholt, datt bëssen temperéiert ass an dann gebraucht fir ze grillen. Do hu mer eist Produit du Terroir Randfleesch zougegrillt. Mir leeën dat einfach op d'Säit op eisem dee selwechte Grill, mee aus der Hëtzt raus, aus der grousster Hëtzt raus an dann loosse mer deem Zäit, datt et richtig gutt seng Qualitéiten entwéckelt. Eist Randfleesch ass fäerdeg. Sou. Ouni ze schmaachen. D'Qualitéit mécht sech bezahlt. Ma dann vill Spaass beim Nokachen a Grillen a Prost a gudden Appetit!